Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas ntawm lub ntiaj teb no, kuv yuav hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no twb yog hnub tim 18 lub ob hlis ntuj 2026 lawm. Zoo siab uas hnub no kuv yuav los hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tias nej kuj muaj ntau ntau leej tau tus nej hu tuaj rau kuv txog ntawm cov dej tshuaj yom, es yuav los kho mob kho ntsaj kho peb tib neeg yog ceeb. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias peb txiav txim tsis tau tag, ces peb yuav teb tsis tau tau rau nej. Tsis tas li ntawd hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus hais txog ntawm txoj kev los kho mob los yog saib yaig, kuv twb hais rau nej lawm hais tias tej zaum yog tus tim ntsuj tim hlauv xwb, kuv xav kom nej kav tsij saib nej tus kheej mus. Qhov no yog qhov uas kuv lub sij hawm tsis khoom, ho yog tias tus twb muaj qhov mob hnyav nej daws tsis tau, txiav txim tsis poob no los nej mam hu tuaj rau kuv thiab. Vim rau qhov lub sij hawm no kuv cov hauj lwm ntau ntau thiab kuv ntxhov ntxhov siab thiab. Tsis tag li ntawd hais txog txoj kev txiav txim saum lub teb chaws nws yog qhov nyuaj heev rau kuv thiab, ces kuv tsis muaj caij nyoog tuaj nrog nej tham thiab los mus saib yaig rau nej. Es thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsis tag li ntawd kuv yuav hais rau peb sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Nej kuj muaj ib txhia nej kuj hais rau kuv hais tias ntxhais Nkauj Kiab, tej zaum peb yog cov neeg nyob rau teb chaws no, tej zaum peb uas tsis yog neeg muaj nyiaj es hu tuaj koj thiaj tsis khoom teb. Tab sis kuv hais rau nej sawv daws, qhov no yog nej txoj kev xav. Yog kuv yeej paub hais tias nej lub siab nqaim nqaim, nej lub siab me me nej xav li ntawd, tab sis ntawm kuv Nkauj Kiab kuv tsis tau xav li ntawd. Tab sis hais txog kuv, kuv hais rau nej, kuv twb hais rau nej sawv daws hais tias nej nrog kuv tham ces nej muaj qhov dab tsi tseem tseem ceeb ces nej nrog kuv tham ob peb los tsuag tsuag xwb ces kuv yuav mus kuv txoj hauj lwm thiab. Ces kuv twb tsis muaj caij nyoog vim kuv hais rau peb sawv daws txhua txhua tus ntawm tsev neeg Hmoob hais tias nej yeej paub lawm hais tias twb tsis yog ib tug neeg uas zoo ib yam li kuv no. Tus neeg ua laj ua kam saum yaj ceeb no xwb lawv twb tsis muaj caij nyoog kiag, tab sis kuv tseem txeeb sij hawm los nrog nej sawv daws tham. Yog li no kuv yeej zoo siab thiab kuv hais rau nej hais tias kuv tsis tau thwm hais tias tus muaj tus pluag, es tus muaj ces kuv thiaj li txais, tus pluag ces kuv yuav tsis txais. Kuv twb ib txwm tsis tau hais li ntawd rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Tab sis kuv tsuas yog thov thiab kuv tsuas yog hais rau nej sawv daws hais tias los rau lub sij hawm tam sim no mus tom ntej, nws yog ib lub sij hawm uas cov hauj lwm kub ntxhov tshaj plaws rau kuv Nkauj Kiab tus kheej na. Kuv twb tsis khoom ib pliag, tsis tag li ntawd nruab hnub los kuv zoo li hmo ntuj, hmo ntuj los kuv zoo li nruab hnub xwb. Kuv twb tsis paub hais tias yuav ntuj kag ntuj tsaus vim rau qhov kuv txoj hauj lwm nyuaj nyuaj siab rau kuv ces kuv twb tsis khoom ib pliag los yog so ib hnub es kom kuv tau zoo pw tsaug zog los yog ua ib yam dab tsi. Kuv lub cev yaj ceeb no yog kuv txiav txim hnyav hnyav ces yuav ua rau kuv siab luv luv thiab tsis tag li ntawd yuav ua rau kuv tsis muaj caij nrog nej tham ces zoo nkaus kuv tham tom ntej tom qab nej tham los zoo nkaus tsis nkag rau kuv tus kheej thiab kuv txais tsis tau nej cov lus lawm ces cuag li yog kuv tsis xav nrog nej tham. Tab sis kuv hais rau nej, nej txhob tu siab, txawm kuv nrog nej tham tag los kuv twb pab tsis tau nej ib yam dab tsi. Kuv twb tsis tau yog lub caij uas los pab tau nej. Kuv nrog nej tham tag los kuv tsuas teb teb lus rau nej xwb, kuv twb yuav mus rau tom kuv lub luag hauj lwm thiab. Kuv lub luag hauj lwm yog ib lub tseem ceeb tshaj plaws rau nej sawv daws. Tsis tag li ntawd muaj ib txhia kuj tuaj tham rau kuv hais tias nej txoj kev hauj lwm mas nej nyuaj nyuaj siab, nej lub peev xwm tsis txaus. Yog yus twb paub hais tias yus lub peev xwm tsis txaus ces yuav tau tsiv kom yus lub peev xwm txaus nkaus rau yus txoj hauj lwm thiab. Es kuv hais rau nej sawv daws, nej twb tau tes mus khwv noj khwv haus ces kav tsij khwv noj khwv haus thiab. Hais txog muaj ib txhia lawv kuj tseem peem tuaj mus pab kuv ua vaj ua tsev, peem tuaj mus, peem nyiaj tuaj pab ua vaj ua tsev, peem nyiaj tuaj mus txhawb nqa kev noj kev haus los lawv yeej tseem rub lub siab ntev los peem txoj kev noj kev haus no los mus pab txuas pluas rau ntawm kuv ntxhais Nkauj Kiab. Kuv thiaj zoo zoo siab tsis txawj tag. Kuv tsuas hais tau lus txhawb dag txhawb zog xwb los nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab nawb mog. Ua zoo siab tshaj plaws kuv hais rau peb sawv daws txhua leej txhua tus hais tias tej zaum qhov kuv txiav txim hnyav hnyav tas zog saum cov dej tshuaj thiab txiav txim hnyav hnyav saum lub teb chaws tej zaum tseem tshuav tsib hnub no na, tej zaum tseem tshuav tsib hnub mus txog rau 15 hnub mas peb thiaj yuav ua tiav vim rau qhov hais tias lub sij hawm caij nyoog nws tsis zoo li siab xav. Ces kuv yuav los txiav txim tsis tau yooj yooj yim vim cov dej tshuaj no nws tsis yog peb yuav lam tau lam muab coj los siv. Peb yuav tsum muab siv kom muaj chaw txob chaw rau, peb yuav tsum muab siv kom muaj ib qho tseem ceeb. Tsis yog hais tias nej me nyuam Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus tsuas yog nej hnov hais tias yuav muaj dej tshuaj los xwb no ces nej hu zom zaws tuaj rau kuv hais tias ua li ne, yuav ua li cas, yuav kho li cas. Tus twg los tus twb nroo mob nroo ntsaj tuaj rau kuv ces qhov no yog qhov uas kuv hais rau nej hais tias nyias yuav tau xav nyias tus kheej thiab nyias yuav tau peem nyias tus kheej tas zoj tas zog thiab. Es txhob hais tias yus lub peev xwm twb tsis txaus es yus yuav a xais mus rau lwm leej lwm tus kom sab tau pab yus, es qhov no yog luag tsis pab yus lawm ces yus yuav ua tsis tau. Yog li no kuv thiaj hais rau nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus hais tias nej sawv daws yuav tau rub lub siab ntev zog thiab, vim cov dej tshuaj no lawv twb tsis tau muab los txum npab txum tes, peb tseem txiav txim tso seb yuav mus li cas. Lawv nyuam qhuav tso kuv los rau sab tom yaj ceeb no los txiav txim rau sawv daws xwb no ces sawv daws twb hu xov tooj tuaj txhua txhua hnub txhua hmo rau kuv, ces yuav ua rau kuv ua tsis tau kuv txoj hauj lwm thiab. Es kuv hais rau nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, kuv tsuas yog los txais tos saib cov uas tshoom cov uas teeb meem loj loj thiab tam sim no lawv tseem cia kuv los daws cov uas kuv muab tso tseg ntev ntev los lawm. Es kuv tsis muaj caij nyoog los daws vim kuv muab saib tag, tab sis dhau caij nyoog daws kuv tsis daws lawm xwb. Ces kuv tseem los daws cov no xwb na, lawv tseem tso kuv los daws cov teeb meem no ua ntej tso, vim rau qhov hais tias cov yuav los saib kiag tshiab tshiab daws kiag tshiab tshiab lawv twb tseem tsis tau pub kuv los saib, tseem tsis tau pub kuv los daws thiab, vim rau qhov hais tias lub caij nyoog sij hawm twb tsis txaus rau kuv li thiab. Es kuv hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, txoj kev los yog ib leej niam leej txiv rau lub ntiaj teb no ces yeej tsis yooj yim rau yus tus kheej. Tab sis txawm li cas los kuv yuav tau peem thiab kuv yuav tau rub lub siab ntev. Qhov kuv rub lub siab ntev tshaj plaws los mus txais nej hais tias muaj dab tsi tham qhov tseem tseem ceeb tsuag tsuag xwb. Tab sis muaj tej tug nws kuj tham mus ntev ntev, tham mus ntau ntau, tham mus tej yam uas zoo nkaus li yog tham pem nej muaj tuaj tham nej txoj kev nyuaj siab rau kuv xwb. Ces zoo nkaus li kuv qhov hauj lwm ntawd nws tsis yog mus rau tod ces kuv txais tsis tau nej cov lus yom. Ces nej tham tag ces zoo nkaus tag li ntawd lawm xwb. Ces zoo nkaus li ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb, tab sis thov txim nej sawv daws vim kuv lub hom phiaj, kuv lub hauj lwm, kuv xav hais tias txoj kev nyuaj siab ntawm peb tib neeg ntiaj teb ces tsis muaj ib tug tsis nyuaj siab na. Nyuaj siab txhua txhua tus, tab sis yog tus txawj peem txawj daws ces nws maj mam peem mus, yuav tsum txawj daws txawj dhau. Es qhov no yog qhov kuv qhia rau nej. Es kuv ntxhais Nkauj Kiab zoo zoo siab thiab hnub no kuv yuav los teb li no rau nej, es nej sawv daws txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab zoo. Dhau qhov no mus kuv yuav hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws cov tub ntsuj, nej los ua hauj lwm rau lub ntiaj teb no, zaum no kuv hais rau nej, yog hais tias lawv los qhia tau tsob hauv kuab tshuaj no rau leej twg, ces yuav muaj lub siab ncaj ncees na. Yog nej tsis muaj lub siab ncaj ncees, nej ua tsis tau li niam thiab txiv lo lus teev tseg, ces tej zaum lawv yuav muab haus tshuaj kaw txog rau thaum lub teb chaws tawm lawv mam muab los. Yog li no nej yuav pab tsis tau cov me nyuam Hmoob hauv ntiaj teb sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kuv tsis paub hais tias yuav tshwm sim rau tus twg, leej twg es thiaj yuav txais tos tau cov dej tshuaj no. Es kuv thov hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, tam sim no ces kuv ntxhov siab thiab kuv tseem los ua lub tsev thiab, twb nyiaj txiag xyab ntawv tswm caj paj ntoos kuj tsis duav kuj tsis txaus thiab ces kuv tseem ntxhov ntxhov siab thiab kuv tseem yuav nrog niam thiab txiv txiav txim hais tias yuav ua li cas cov nyiaj no thiaj yuav txaus coj los ua vaj ua tsev thiab no ces kuv tseem nrog lawv txiav txim tas zog tas zog thiab na. Ces lawv tseem yuav txiav txim seb lawv yuav teb rau kuv hais tias lawv yuav pab los los lawv yuav cia me nyuam Hmoob pab dua ntxiv no ces qhov no yog qhov uas tseem tsis tau paub meej pom tseeb hais tias yuav mus li cas na. Es kuv zoo siab thiab kuv hais rau nej sawv daws cov pab tuaj ua ntu zus, kuj muaj ib co kwv tij sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob rau sab Thaib teb los kuj pab los ua ntu zus, cov nyob rau sab teb chaws Amelikas los nej kuj sawv daws pab los ua ntu zus los txhawb nqa txais tos niam tos txiv ua vaj ua tsev. Cov nyob sab Nyab Laj teb cob tsib teb ntawd los nej sawv daws kuj pab tuaj tas zog tas zog tuaj txhawb nqa tuaj txais tos niam thiab txiv los kuv yeej zoo zoo siab kawg rau nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, kom txhua txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau saum lub teb chaws. Thov kom nej pab tau ib xeem tuaj tseg txhiab nej puas xeem rau nej. Thov kom nej pab tau ib puas tuaj tseg txhiab nej puas puas rau nej, pab tau ib phav tuaj tseg txhiab nej puas phav rau nej. Es kom kuv niam thiab kuv txiv saib xyuas nej sawv daws es zoo li tsob zaub es nej yim de ces yim hlav zoo, yim de ces yim loj zoo xwb, es kom nej tau noj tau haus nawb mog. Es kuv los ua hauj lwm ces kuv twb los pab tsis tau nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus los thov nej sawv daws zam lub txim pub kuv thiab. Es cia kuv peem txoj hauj lwm no kom txog thaum tiav thiab txog thaum kawg seb txoj hauj lwm no yuav mus li cas rau li cas. Es txoj hauj lwm no tiav lawm no ces muaj ib hnub twg tej zaum me nyuam Hmoob nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus kuj yuav tau noj tau haus raws li txoj kev ntshaw thiab. Es yog li no zoo siab ua tsaug rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus cov nyob thoob ntuj nawb mog.